Muntina um sopi u le nao, nu le pa, pi le pu, amasan kajanau salam kahin bol masai. Tuni nikhoa kahung houlim kitna gon hi ahile, thildang jeh ahipon. Mipin jong ahethem lou hon hethem hijongle, nei kineppi mama uvin. Kikhelna igamsung uva aum thei ding hi tup cheh uvin. Hinla kikhelna kiti hi nikhat nini thil ahipon. Thil tampi in thoh diu. Chule lampi hahsa, lampi nom, ajat jat in jot phat ule, hitobang kilungkhat tah a ijot khom phat ule chun, ahile ithoh khom phat ule chun kikhelna kiti hi hung doh ding ahi. Hiche tupna jal a chu hung kihoulim ahin, mi bangin sum le pai kinei jou henlang, kikhopna ho, seminar kiti ho, ahile ipi ipi ho kigong jou ji le hin pha ding ahin. Ahin hiche um thei lou jeh a chu, video ho, YouTube ho mangcha hi mipi het dinga lom, hin kihetsah ji ahin. Akihetsahna ji ho hi thildang jeh ahipon. Ikilungkhat thei uva, chule thil hi hetchetna inei a le, kisonna kinei thei in, kisonna inei a le, na itoh a le, gal akijou thei in ahi. Hiche a chu, tuni nikhoa hung houlim kahi bou ahi. Nam gentheina ho hi, tehse athi kon gei in jong ipunauvin, numei chapang ho gei in jong ipunauvin ahi. Hiche hi kioimona thu chu ahipon. Thil adihlou pen hi adang ahipoi. Miten Assembly Hall a dinga qualified tahtah akisotdoh uva, eihon, i qualification u BA, MA jong hilou, ahile ipi lang jong kive lou a, thingnoi insung, ahile thingnoi toh kinai, ahi chopo a ina kidepend ji uva ahi. Eiho kisotdoh ho toh mite a ho chu kitoh theilou mong mong khat, ahile eiho a hon alon ihet lou ji uva ahi. Namsung gentheina hi hung pung jel dehset ahin, hiche a chun, MLA 10 nei lah uva chun, ko uva mongin, khat le le hin, achangin na atongin ahi. Hiche tobang hi, midang mo ding ahipon. Eiho le eiho ikioimo diu, ipi a che soh ham, ti pa chu ikikhol uva, chule hitobang hi ivel sosah lou diu, tupna jal ahin. Chule Assembly Hall a kum 5 dinga ikilhendoh ho, hitia chu mo vetna ve a, vechai thei hipouvin. Amaho langa khun mimo jongle, mipin langa kona hi, iti nam kihuhdohna ibol thei diu ham ti pa hi, i step la di dan u hi, ijo kham kham a chu ikihil jing kei u ngai in ahi. Thu kisei di ho hi, sappao le Meitei pao a isei a le, avet agih jin. Hiche hi mite imelmateu chun khulang peh gei a indel ding u ahin. Ahinla, ipi a hiche chu soh ham, ahile ipi jeh ham ti chu, eihon ihet ji lou ding jeh uva ahi. Atamjo eiho sunga kihil masau tin, hetchen masau te ta, tupna jal a chu, eiho pao a hi, habol a kibol a, hung kisei ji ahin, pamlang mi ho donbut ding chu, ilungthim athah tantan nai. Hijongle, eiho sunga hetchet nei hih uva, chule, thipna ahile, kisonna, thil ahina ding banga nei uva le, kisonna ho chu akinei thei pon. Kisong tah a i um uva thil ho chu, asuh dungjuiya ikhen theina diu, tup jeh ahi, hiche hi mipi, ipi issue jongle, educated hi theina ding uva chu, thu hi hin kisei ji ahi. Boina ho hi adang ahipon, ajou a isei bang uva, aseina ding muna, asei dinga lom a, asei dinga lom hon, asei theilou phat ule, che hung soh ji ahin, hiche jong chu miten nam, eiho nampi suhgentheina ding hin bol ho jong chu mipi thalheng mama ahin. Chule, eiho a hon, mi a hon hitia chu ikichepna uva, eiho a hon imacha seilou a aum jing kei chu, noise ichan be nau chu ahin. Tekah khat in, hoilai khubam khat chu kisusen, hiche a chun MLA pun, tuipun ho ho me, ipi ahi, kiti ho chu, MLA ho mo dem dem te hiuvin, kiti ho jong chu, iga ngaito a le, ikhantouna u chu, ahileh ithil lah dan u chu, anoi lang peh aphan ahi. Iloi pai khat toh kilhon a, iloi le pai khat in isopi ana athi ham, ahilouleh keng ham khat jep thi a, jep bai a, ahi chu chu kichanpi a, loubung kinupi a, kisei pha tabang hi. Hichu tabang suna lou ding joh a chu panlah ji ngai in ahi. Chule mite thusei ho hi mo ngai a ingai lai siu a hi min amu a ikoi uvin. Chule adonbutna ding thugol ho, thucheng ho hi hetthem ji ngai in ahi. Eimi ho tile chun hiti behseh in hin koima chan refugee jong ti pouvin, foreigner jong ti pouvin, ahinla isei ma bang uvin qualified lou ngan chang mipi thalheng ding ikilhendoh uva pat hin hichu hi asuhnom in ahi. Hiche tabang thu ho hi viral tah mun tina kihouna changa kinei kiti ho chu aseina ding mun chu pam lang ahipon. Assembly hall a jong husei a, thiloi jouse suhthip thei ahibou in ahi. Hichu hiche lai muna sei dinga chu hansanna neilou ji ham, ahilouleh asei ji Pathen in eipeh lou ji u ham. Hichu chu um thei pon ahi. Tuni nikho a Meitei ho koma seinom chu ahileh, amaho jong chahi tarit khun takpa tiu. 7 year devastation lai a chun Assam a Cachar le Sylhet muna mi tampi akilot uvin. Ahivangin tuni nikho gei in jong hi acheng uvin, Assam government hen lang, a Chief Minister ho hijongle, hichu chu foreigner jong ti pouve, refugee jong ti pouve ahi. Kol ten tampi in akai mang uvin, Kol sunga akoi uvin, foreigner jong ti pouve, refugee jong ti pouve ahi. Tuni nikho a Manipur Chief Minister hin, chule akiloipi mi phabep khat hin, hichu hin, Kukite foreigner ati gunset u, refugee ati gunset pau hi mi lhuh toh amaho lhuh kibang poi ti proof na ahibou in ahi. Hiche Meitei pau a isei a le hin, hoilai kitham ham khat abahsah diu hin. Ahin, gal a kona, hitia news a kiso a, ipi ham khat bol a, ki challenge tu pa chu, hiche chu amun ahi jep pon ahi. Hiche kei sei ding ho hi, Assembly Hall a, jang kei a, MLA ho mama nasei diu ahi. Nangho mi toh sa toh nakilou pouve. Miten nangho devastation khang lai a ho jong tuni gei a hitia kou lou a, keiho nam hitia nakou u. Chule Indian citizenship act in jong akan khah lou. Hichu pou ahi tin hou ve. Chule keiho hitia hou thei kahi pouve. Ajeh chu trans border tribe kahi uve. India lang lele jong hilou, Burma lang ahileh Bangladesh jong hitia nam um ho chu refugee jong kiti thei pon, foreigner jong kiti thei poi, tia hi donbutna pe ngai teitei ahi bou in ahi. Chule reserve forest kiti hi. Reserve forest in the hill district is reserved for tribal people ahi bou in ahi. ILP chungchang a alolhin thei lou phat uvin, ST jong a demand khum kit uvin, ST demand ho chu Chief Minister pan jong phatsahna pe kit uvin ahi. Hichu a chu alolhin kit lou phat uva chu, hiche thinglhang gam ho chu, amaho chen phah louna sese, mol jouse chu iti reserve forest kimo ti thei thei ding ham. Chuchu hin, suhkai toukai lhah lhau jongle, hiche pa hi mipin phatah a tin ding ahi. Tinna ding lampi neinau, ihansanna diu chu adang ahipon ahi. Saitu kho jong khu, Sadar Hills a ding, Kangpokpi District a dinga, one of the oldest village ahin. Hiche kho ho kisan jong chu, reserve forest a kiphondoh thei a le, alekhao chu eihon itahsan diu ham, ahileh, hiche chu eihon ijui thei diu ham, iti ipom diu ham. Hiche a kona chu chance la a, Saitu kisan jong chu ita nei khat thei u le, nangho thilbol hi iti keihon katahsan thei ding ham. Nangho chen phahna lou gam gam mol chung jouse chu reserve forest a kimo ti thei thei ponte. Chule hiche reserve forest in the hill district is reserved for tribal people hin. Hiche Fifth Schedule implementation chi lou ji, Article 371 implementation chi lou ji a, keihon ka report na ding u, ka ki adjust na ding u, ahileh, tuni nikhon reserve chu hiche a ja ding ahitai ti seina ding umlou ji a, Manipur government koma direct a kasei thei lou ji uva, chuchu ahin. Forest destroyer nati tiu hi adih poi. Article 371 destroyer joh chu Chief Minister pa joh ana hi tai. Face to face a kihoupi ding ahipon ahi. Aban kitna, license ngen ho sese chomkhom nong kinei, chu thil dang ahipon ahi. Ipu ipa teu British ten ana do ding u chun, meithal jouse chom uvin. In soma meithal khat khat na kikoi diu ahi tin. Eiho dinga kivenna chu ahi jing kei in. A meithal dei te ahiuvin. Chule i custom uva jong meithal nei ding chu ahi jing bou ahi. Hiche gun related violence a hiche kichom ahi tin hil them them jongle. Kei Songjang ho hung kisuhset jou a pat na chu, hiche hung kibol ahi bou ahi. Amaho hin adei chu ahile, gal um hen lang, ahi a le, boina um hen lang le, hiche ho tabang hin jang uvin te ti pa chu, kiveng tah a thil kibol ahi bou in. Gun related violence chu, thinglhang gam a suhkha pon ahi. Phai sunga Meitei ho license gun a kikapto a, jail lut vang chu tampi kimun ahi. Chule, tua, hiche ho deilou a, rally tampi hung che kit uvin. Eviction ho deilou a. Hiche eviction ho deilou a, rally, peaceful rally kiti chu, Meitei te le le kijot thei ding, Kuki te kijot thei lou ding tina um pon ahi. Hiche chungchang a Lamka lang ho kapachat ahi. Oi Pu Lalboi Neisel holoi in, paten aboipi uvin, chumasang in haosa ho hin, CSO ho hin, akhom uvin, i right ho. Chule constitution toh kitoh, ipi ipi um am ti ho chu mipi akihilchen masan. Hiche a chun kijotna chu hangsan tah in nei thei uvin ahi. Ahin Kangpokpi district dung hoa, i kijot uva chun, i kijot diu le le jong chu nom thei lou khop in aum uvin ahi. Hiche chu peaceful robbing, eviction abol abol uvin tin, thil tampi kigumang a, kipumang kiti ho chu peaceful robbing, looting abol nung uva, peaceful rally akha uva le, hiche chu constitution toh kitoh lou ahin. Akisukha, a ipi um a jongle government in mopoh ding ahi nalai bou in ahi. Chule, hiche chunga hi, Manipur government kichepna suhat cheh ahi, eimi lamkai ho ahi nom kit in ahi. Eihon mipite thakhel a, gam le go huhna dinga i lhendoh u ahin, ahivangin gam le go huhna ding hilouvin, amaho chouki ahi a le, CM pan ahin oimona diu, huhna ding jal chu joh chun akisaboi uvin, mipi kijotna ho jong suboi jat bang khat aum ahi. Chule hitobang kijotna Kuki ten kilungkhat tah a hin bol lai tah uva hin, Thadou le Kuki issue pou a thil hung kisem in ahi. Hiche bol lou dinga kilom tah khat kibol chu ahi, hitobang hi avel a ibol lou diu ahi. Ajeh chu Thadou le Kuki issue ho chu kum 100 lang hung boina ho chu nikhat nini a seitoh thei jong ahipoi. Isei uva, ikiphin nom uva, isuhtoh nom uva le hiche chu aphat ahipoi. Numei donmo, a inkoten chang avoh lai lai le, jam mang ji ho bep toh thakhat hi bou ve. Hiche tobang thu ho hi hin nungsosah lou ding ahin, chule akichem chu koi ham, koi na hei mo pon ahi. Hiche hitobang kijotna hi um hen lang le, keima mai, ahi a le, keima min seng e, ti ho a kona um ahi bou in. Hiche chu, nampin akinepnau chu, amaho chunga asoh jou pon, tua pat na hi, nampi laicha petna manchah thei ding, ihi soh kei ding chu dei um in, ajeh chu eimi lah a phamo pen ho jeng jong chu, jat dang sanga kingailu thotho ahin. Bible hi eiho dinga phatvet ihisah lang kei diu. Van mi church a kikhom hen lang, ipi a kikhom hen lang, Pathen hou hi soh kei uvin. Hiche sanga sang lou chun kikhom hen le, ichanau hi Pathen thu toh kitoh ji pon, inam mite kana le lhiso petna, ei asukap cheh, ibang khat lou a chu ipan jing kei lou diu ahi. Chu hi mi thum mi li ho oimo um jongle, koi nan bol a, koi nan pat na, koi ti kichim ham ti chu mipin akhe soh kei in, hinla phon chu akiphondoh nom pon ahi. Ahivanga nakhel nom u thil dang ahipoi. Mosi jong chu ipi ti ham tile, anam mite kisugenthei chu amu phat na, leng chapa tia kiminvo, lengte thaneina kipepa, tulai a cabinet ho sanga chungnung jo ahi bou e. Amite kisugentheina avat lel jeh chun, ama jong milham sanga nem jon natohna nei in, hichea chun genthei atoh in ahi. Hiche chu eiho dinga ikhelna diu ahin. Hiche tu dinmun a vang hin itaona u jong, ipi bol jongleu hen, hitobang nam ngailutna lungthim nei hih uva le ahom keu ahi bou e, ti chu iseidoh nom u ahi. Chule social media a hin khatvei khatvei le Chief Minister pan chapang ho ahin man jin ahi. Hiche a chapang ho jong hi oimo ding ahipon ahi. Ajeh chu nam khat kiti chu mi khat in ilou thei ahin bol a le, kikham kham jong le, hung chomdoh a bol ding chu gotsa chu tip um jing kei ahin. Manipur a hi ilamkai ho ana chih thei lou jeh ahi, ahile ana mitmo jeh ahi, farm a cha kivah bep dan ahi, amat nom mat uva, hen nom hen thei u ahi. Ahin hiche hi, eiho jong freedom of speech and expression kiti chu isei ding uva lom sei u ahi. Tekah nan Manipur lam le ho chu touvin ati le tousah a, dingin ati le dinsah ahin, CM pan. WhatsApp le Facebook group leave in ati jong le, a leave chai hel kit mi. In the name of Governor ta thil asoh a bol ji ahin. Hiche a chu ilou am. Lam in ti le lam u, touvin ti le tou u ahi bou. Chubana chu Facebook le WhatsApp kiti ho, social media kiti ho hi mi khat lele in apu apa thil jah banga jah a, adang hon ijah da diu ahipoi. Mi khat in adei kisei a, eiho dei sei thei lou a um diu jong ahipon ahi. Hitia kisugim ho hi, ol hen iti uva le, eiho jong athusei jong chu ngah chom ding ahipoi. Ajeh chu Kukite chungchang kiseina ahi, negative comment adim changin aumin, eihon langa defend ibolna uva thu isei uva le, pohnat jeh a langkhat a ikhat in, chua hi imbalance jing kei ahin. Ahi chu tabang chu iti fight dam tile, kiha tintin jong ngaipon ahi. Nagaland sim le Assam sim ho, ahile Assam le Nagaland langa hon panlah uva, ahile hiche sim ho chu ijah a teng ule, GPS location ho subol toubol u jongle, Nagaland lang mi ho chu, eiho Manipur Chief Minister, Manipur Police in agamat na diu lampi umlou in, agamat got uva jongle, midang Chief Minister toh Manipur Chief Minister kikhehna chu ahin mu diu ahin. Hiche le chun hung kijapi diu ahin. Aman jong apha pha sei intin, eihon jong apha pha kisei intin, koimachan tulai in gal adeipoi, chule gal dei hi mi phalou hal khat ahibou in ahi. Eiho hi nop le da umlou a, mite thusei hi adon ding i um ji lou jeh uva, kithu jeh a achaina le ipi ham khat chu soh ji ahin, tuni nikhon social media a nam ngailut val jeh a jail lut ahile police ho amat ding kei ho sese jong kajana kahin pen, kangailutna kahin pen, chule thudih thutah sei jing ding ahi chet chet in donbut ngen ti uva le, kei sei banga chu Manipur sim a itoh lou diu ahi. Nagaland le Assam lang ho ahile Kawl lang sim ho a jong ikilah uva comment mo ahipoi. Langdunga cheng sopi ho ngen sei uva le, amahon eiho boina ho, eiho ning le kah het lou jeh a chu comment jong bol thei pouvin tin, ipi jong bol thei pouvin tin, hitabang sim ho ijah phat le chun Facebook hen lang, ahile WhatsApp hen lang, admin a iban pan sah sah uva le chun mun dang ho, eiho dinga ol ding chule, aman apah cha cha bou adeichat jing kei ahin. Ahin, inu ipa kisugenthei pet, igam kisugenthei pet na chu, koimachan long live Jaipare amo titi lou ding ahin, ajah dinga lom chu akijah thotho jing kei a pha ahi. Tuni nikho a hiche kabol ho jong aledoh pi jong i um kit diu ahi, ken pao le jong ahah bouvin, kicheh chan in eipao chu kihil them hat kati ahin. Ajeh chu thu kisei ho hi, IPC lhung thei khat cha jong um ji poi. Ahin i right u jong kisei ji ahi bou in ahi. Chule keima jeng jong suhhol touhol le kilhah ji ho hi kavetna le, amaho mi mat chu imacha ahipon. Nampi a dinga avat khat um inte ti jeh a bou kimatsah lou kahin. Chule kei le kei hol hih jongle kisurrender mo kahipon. Ahivangin FIR bihil la thil kibol kiti ho hi case deidei pan khum ding ti hin, hitia mipi dinga thu kasei ho hi kei dinga lamlo jong umpon ahin, mipi nakinep uva, ahile nakhahdoh uva, nachih ding bou dei nahi. Hiche chu keima dinga lamlo pen ahin, boina katoh a le iboipi ding jong um theilou ahi a chu, otdoh aphai ti joh a, kiotdoh doh ji ahi bouvin, ahin party lhingset ham, ahile mipi support ding, nei le gou ning chan ham khat chu kihen nang le, eijot nama kikichat sah a jong kei a kimaitopi ding chu ahi bouvin ahi. Tuni nikho a seinom tampi um jongle, ibol ding uva pha, chule igel ding uva pha, hiche chu phep khat in kisei hin. Akit lang jongle, vannoi chan sei kit u tin, thu jouse, hiche thu kisei jouse, Pathen in mangcha soh kei hen, kakipah e.